Capten Ysgol Glanrafon. Mae yna lot o waliau yn y byd. Wal fawr China, y wal na hefo graffiti, cofiwch drywerin arni. A wal Berlin, ond y wal lliwgar yma ydy pob dim i mi. Nefoedd i fi ydy cael gweld hi. Efferni fi ydy gorfod gadael heb fedru prynu dim byd. Beth? Hon di wal y trainers a'r par mwyaf cŵl dwi erioed i weld. Yr Adidas ZX 1,000,000. Ti'n gwybod fod yn hen flwydd i cyn bo hir yn dwyt? Yn dwdol a ti'n gofyn am y Nike Turbo Pegasus di melyn na. Dyna o'n i'n gobeithio gael, ond mae mam yn dweud bod nhw'n rhydd rwan. Be am ti gynnig talu am ei hanner nhw? Sgyn i'n pres nag oes? Pres pen blwydd. Na, dim llawer. Ffeindio job fel sy'n gyda i. Os pas ys i'n gweithio am dy bres, fysa ti'n misio i wario a rhyw sgidiau, rhedeg, gwirion. Ti'n lwcus bod y siedlu yna wrth ymwneud lle ti'n byw? Faint sy'n gael bawr? 4.90 ceiniog. Hynny'n reit dda. Rhywbeth tebyg mae Lisa'n gael yn y caffi a mi gorfod dwlchu llestri a ffilcio tatws a pethau felly o hyd. Wel, dyna beth ti'n neud os ti'n gweithio mewn caffi. Yn der clown, Mae'n anodd hel pres pan dych chi gorfod dod i'r ysgol bob dydd. Mae gen i syniad am sut ti'n neud pres. Sut? Wel, meddyliwch, pa bres da ni'n gael bob dydd? Bois bach, o'n i'n gwybod bod chi'n hyll, ond o'n i'm yn gwybod bod chi'n hollol dwp hefyd. Meddyliwch, pa bres da ni'n gael bob dydd? Pres cinio? Genius! Mae pres cinio i brynu cinio. Yndi iawn, ond dyna'n incwm cyson ni, ynde? Incwm cyson, byw ti rwan, rheolwr banc, mae rhaid i mi cael cinio. Basa fi bron a llwgi os basa fi mynd am cinio. Ond, mi fasa ti dal yn cael cinio, paid a phoeni. Ti fasa wneud y cinio dy hun yn noson cynt. Be? Gwneud brechdan slein i'n hunan pob nos a ffeidio prynu cinio hefo pres cinio. Yn union, erbyn diwedd y tymor, fi'n efo digon o bres i prynu par o ZX's bob un. Wel, be da chi'n feddwl? Cinio ysgol bob dydd i mi. Dwi'n tyfu a dwi'n misio byw ar ryw friwsion a hanner banana i ginio bob dydd. Tatws a greifi i mi. Reit, well ni gychwyn arni fori. Amdani, da ni'n mynd i fod yn gyfoethog. Dwi isio bwy. Lle mae dy frechdan di? Doedd na'n bara ar ôl yn y tŷ neithiwr. Sgenna i ddim digon i rhan efo ti, sori. Na, mae'n iawn. Gas gen i'r pethau rai fyd yma, fel bwyta carbod. Ti fod i cael rhywbeth o'r nhw'n dwyt? Caws neu rhywbeth yn de? Mi fasa'n syniad i ni gael rhywbeth wrth gefn at ddyddiau fel hyn. Aros ar ôl am chydig. Pam? I fi nôl potyn i'w dasgyfer wedyn. Be? Ti di prynu potyn uwd? Dwi di prynu potiau'r peth. Rhwng o bron a chael ei chichio. Geith nhw'n hanner prif, 10 potyn, bargen. Nes i gyda nhw'n y tofen i fanna. O, ma'n rhaid bod na lle well i cyddi nhw. Os gawn ni'n dal. Dyma'r lle gora, gawn ni ddim ein dal. Iawn, mae'n glir. Dweda wrth ein syth bin os y rhywun yn dod. Iawn, siŵr. A be da chi'ch da i wneud yn dilyn dalian yn fan hyn? Meddwl os oedd na trip ysgol blwyddyn nesa, miss. Trip ysgol? Aroswch chi ni gael yn leni o'r ffordd gyntaf, e? Allan o ma rwan, diflan o! Fyw, agos yma na. Trip ysgol? Sa'n well bod ti di gofyn i edrych yn yr eidfa coll? Dweud ti di codi shorts neu rhywbeth? Ti'n iawn, ond mi nes i'n dda i feddwl am rhywbeth yn sydyn yn do. Nes i ddim dy gwybod i'n dweud yn byd. O, ni'n trio cuddio potyn uwd yn aff disgyn o'r awyr am rhyw rheswm yn dod. Joban David, diolch i ti.